Pamiętajcie, że śpiewamy czekolady później. Drodzy Państwo, serdecznie, gorąco i ciepło witamy na festynie rodzinnym w Strzegomskich Plantach przy ulicy Krótkiej. To, co widzicie za mną, to wspaniała przygoda, czas dla dzieci i dla całej rodziny. Jesteśmy tutaj 3 dni, wczoraj, dzisiaj i jeszcze jutro od godziny 14 do godziny 19. Zapraszamy całe rodziny na piękne, kolorowe atrakcje. To, co dla Państwa przygotowaliśmy, postaram się teraz króciutko wymienić. Kącik maluszka, to jest czas dla tych najmłodszych naszych pociech. Biżuteria, rzuty do celu, kolorowe bańki, klocki gigant i tak można byłoby wymieniać i wymieniać. Wspomnę jeszcze o pięknej strefie rodzica, gdzie mamy pyszne domowe ciasto i lemoniadę oraz kolorowe dmuchańce, z których może skorzystać każde dziecko. Organizatorami tego pięknego wydarzenia są 2 instytucje: Strzegomskie Centrum Kultury i Centrum Chrześcijańskie Kościół Zielonoświątkowy w Strzegomiu. Bardzo się cieszymy, że możemy Państwa gościć na tym wydarzeniu. Całą imprezę obsługują wolontariusze z różnych miast Polski, którzy przyjechali na zaproszenie Centrum Chrześcijańskiego. Jest to grupa młodych ludzi, którzy poświęcają swoje wakacje, swój czas, swoje pieniądze często, aby jeździć do różnych miast, takich jak Strzegom, i robić coś dobrego, coś fajnego, coś sympatycznego dla drugiego człowieka. To, co chciałam powiedzieć, to jest to akcja całkowicie bezinteresowna, całkowicie bezpłatna, po to, by przynosiła nam uśmiech i radość, aby ten czas wakacji mógł być czymś ciekawym i fantastycznym dla mieszkańców Strzegomia. Mamy nadzieję, że to, co tutaj się dzieje, będzie dla Państwa czymś bardzo miłym i gorąco zapraszamy jeszcze jutro od godziny 14 do godziny 19. Bądźmy razem w ten piękny popołudniowy dzień.